Мифтахетдин Акмулла. Башкорттарым укау кәрәк. Башкорттарым укау кәрәк, укау кәрәк. Арабыздан агандар күп, укау кирәк. Аңгыра юлдан Уралдагы курккандай, эй тугандар, наданлыктан куркау кәрәк. Илтифат ит, укаудагы шәрәфәттәр. Яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күккә осыр, һыуда йөҙөр, юктыр унда әүлиялык кәрамәттәр. Укыганга был дөньяла жәләл булыр, харам тигән шәйләр хәләл булыр. Ырыф дәүләт шишмәһен асам тиһәң, гыйлем һөнәр бердән-бер әмәл булыр. Алтыга берҙе ҡушып, һан ун булмай, сәғәтте алға бороп, төн көн булмай. Белемленек арыҫландан көслө батыр, шуға атланмай һинең төшөң һис өн булмай.